Good morning, Dolrok. Rishui tongmani ko rishui pekya tini ke tongma dakte rishui pekya. Karang lo tabung ke he phongni sa nangnai. Rok shui de pekya mai rok no khobelo na tabung ke sa nang shigra nai. Tabung ke rok songai mai rok na tong ko sai. Thau tongman tong ko yakun thau sai de play ko nai ta. Okay, mai tong ni breakfast and bosani ani ke tong paisa maka Maggi bread tabung ke dal sajna alu khai sunai and bosan ke dal alu sajna sa kokborok ke sajna bacha alu bosana bacha alu alu sajna khiklai resinai tabar som tugui tongkha sajna bai karai tungjak thok bori rekha tabung ke pasbon runai ani dal sombasri kutugui tongkha sab sajna dal alu mohai ke thokjak bisi sabai di dolo takachang diporni machana asuklaijak phungni bai diporno ekbaran chao chang ke iko dal sajna alu tei mosdeng tekasa kok hingke ani blog ani channel ni bumo change khaina hanai tongo ang Housewifevlog na hanai tongo khana rago hingke nongmanai narok tab hingke Housewifevlog hingke housewife rok ni kahini rok simi nongnai naro asangno hmbai tei subscribe rok khlai robai jadi please sari rogo tei tamo blog khlai phunukma nongno chesta khai tongnai hmbai iko tabuk hingke sarik ni blog horni bagi wak bahan tujak wak bahan kosa kai songnai nai tongdi ang bahai ke song ko tabuk hingke mosla ready hingke mo hingke hasing tini hingke machine o mosla hulia karon kan wak bahan kosa kai songjana hanai hasing sirigui nyakha moso kani kaitam phekugui piaz phekukjak risumbo togui nyakha haino iko karai bo boksai rekha iko ani wak bahan ready moso sotui som buljak oro iko mui somas rekha tabuk iko ani mui mun paikha hingke tini blog asukno asukjak tui no hor kaham jotono no good night.